masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan 3C. Crowded place, kawasan sesak, elak. Confined space, kawasan sempit, elak. Close conversation, jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan 3C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP, ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi, jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena, semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi kita akan memulakan ibadah hari ini. Teruskan bersama kami sehingga ibadah selesai. Bagi menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaian kemas seperti beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon anda dalam keadaan mode senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Shalom dan selamat datang kepada semua jemaat Tuhan. Puji Tuhan karena kita masih dalam keadaan yang baik. Perlindungan Tuhan, kita percaya bahwa Tuhan senantiasa bersama-sama dengan kita. Amin. Bahwa hari ini mari kita siapkan hati kita untuk menyembah Tuhan dengan segenap hati dan kekuatan kita. Saudara-saudari, mari kita bangkit berdiri. Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Allah itu roh. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita doa bersama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rasa yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Tuhan, kami berdoa untuk gereja di seluruh diocese Sabah. Tuhan, kami bersyukur untuk hikmat pelindungan-Mu ke atas kepimpinan diocese kami Sabah. Kami berdoa agar gereja di bawah diocese ini akan terus dan semakin peka terhadap keperluan orang-orang di sekitar mereka. Di saat jemaat dan komuniti sekeliling kehilangan pengharapan disebabkan oleh beban masalah, kiranya gereja-Mu dalam diocese ini akan menjadi sumber pengharapan bagi mereka. Biarlah kasih-Mu Bapa dapat dilihat melalui gereja-gereja-Mu di seluruh diocese Sabah, dan hanya Engkau menjadi sumber pengharapan kepada setiap orang. Kami berdoa agar gereja-Mu memanfaatkan setiap kesempatan untuk memberitakan pengharapan dan Injil keselamatan kepada komuniti di sekeliling gereja-Mu, supaya nama-Mu dimuliakan dan kerajaan-Mu berkuasa ke atas kampung-kampung, daerah-daerah, kota-kota, sampailah ke ujung bumi. Tuhan, kami juga berdoa untuk mereka yang kehidupannya terjejas disebabkan oleh pandemik COVID-19. Kami mohon Engkau memberikan penghiburan kepada mereka yang bersedih akibat kehilangan orang tersayang. Engkau juga memberikan semangat dan penyerahan sepenuhnya kepadamu kepada anggota keluarga yang didapati positif COVID-19. Kepada mereka yang sedang kuarantin, kami mohon agar mereka diberikan damai dan kekuatan mental. Bagi mereka yang terjejas pendapatan, kami mohon agar Engkau mencukupkan keperluan mereka, karena Engkaulah yang membekalkan segala keperluan kami melalui kekayaan-Mu yang termulia di dalam Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan, kami menyerahkan semua permohonan ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Shalom saudara-saudari, selamat datang ke ibadah talian FCC. Bagi tetamu-tetamu yang beribadah bersama dengan kami mengucapkan selamat datang. Oleh itu, mari kita menyambut satu sama lain dengan menaip shalom ataupun salam sejahtera di ruangan chat kita sekarang. Amin, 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 amin. Nah, jika Anda adalah orang yang pertama kali beribadah bersama dengan kami, sila menyapa kami melalui ruangan chat dengan menaip shalom. Kemudian mengisi kertas komunikasi kami dengan mengklik pautan yang tersedia pada ruangan chat kami, ataupun Anda boleh scan pada QR code yang tertera pada skrin Anda. Kami perlukan kerjasama Anda supaya kami juga boleh menghubungi Anda dan kami boleh menyalurkan Anda ke kelompok-kelompok sel yang kami ada. Amin. Haleluya. Nah, hari ini saudara-saudari merupakan Hari Bapa. Sempena dengan Hari Bapa ini, gereja kami telah juga menjadikan hari ini sebagai hari merayakan Ibu dan Bapa. Jadi kita ambil waktu ini untuk merayakan dan bersyukur kepada Tuhan atas kedua-dua orang tua kita. Kita bersyukur kepada Tuhan atas ibu bapa kita. Keberadaan kita hari ini adalah kerana pengorbanan yang mereka sudah laburkan agar kita menjadi seperti yang kita ada sekarang. Puji Tuhan. Oleh itu, saya memberikan kesempatan kepada setiap kita untuk menaip. Terima kasih semua ibu dan bapa. Ataupun lebih pribadi lagi, Anda boleh katakan terima kasih ibu dan bapa. Nah, type itu dalam ruangan chat kami sebagai tanda kita menghargai dan juga berterima kasih kepada ibu bapa kita, ataupun ibu-ibu ataupun bapak-bapak yang ada di gereja kita. Amin. Nah, mari kita ambil waktu ini sejenak untuk bersyukur dan kita berdoa kepada semua ibu bapa. Mari kita angkat tangan kita. Kalau ada ibu bapa di samping Anda boleh terus mendekat kepada mereka dan berdoa bersama-sama. Bapa kami di surga, kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu ya untuk semua ibu bapa. Kami bersyukur karena Engkau memberikan mereka kekuatan. Engkau memberikan mereka kesabaran dalam menjaga dan membesarkan kami. Terima kasih dan terima kasih juga karena Engkau Tuhan yang telah memberikan mereka kesehatan, damai dan sukacita. Kami berdoa kepada mereka, bimbinglah mereka dengan kekuatan Roh Kudus-Mu. Terangilah jalan hidup mereka supaya mereka selalu berada di jalan dan rancangan-Mu, yaitu jalan dan rancangan ke kehidupan yang kekal. Jauhkan mereka dari sakit penyakit. Lindungilah mereka dari kejahatan dan bahaya. Hiburlah mereka di saat susah. Kuatkan pengharapan mereka dalam penderitaan. Semoga berkat kesehatan fisikal dan rohani serta damai sejahtera dari Roh Kudus memenuhi ibu bapa kami. Dalam nama Tuhan Yesus, amin. Amin. Puji Tuhan. Anda boleh terus menghubungi ibu bapa Anda saat ini ataupun selepas ibadah mengatakan terima kasih ibu dan bapa. Nah, saya yakin kita semua mahukan perubahan yang baik terjadi dalam kehidupan kita.
keluarga kita, kerja kita, rumah tangga kita, community kita, maupun juga negara kita. Nah, jika melakukan perubahan, kita harus memohon kepada pencipta kita agar perubahan baik itu boleh terjadi dalam kehidupan kita. Nah, permohonan ini kita boleh lakukan bersama melalui apa? Melalui doa. Oleh itu, saya menjemput Anda semua untuk mengikuti persekutuan doa bulanan kami pada 28 Jun jam 8.30 malam melalui Zoom. Sekiranya Anda belum mempunyai kelompok sel, Anda boleh respon kepada kami melalui ruangan chat. Anda boleh type di sana, mahu ikut doa, kan? Supaya kami boleh menghubungi dan juga memberikan Anda link saluran Zoom kami pada waktu itu ataupun sekarang ini. Oke? Puji Tuhan. Nah, jika ada sebarang pertanyaan juga Anda boleh terus berhubung dengan kami semada melalui chat ataupun Anda juga boleh mengisi keratan komunikasi yang tertera pada ruangan chat yang kita ada sekarang. Amin. Ini adalah waktu untuk kita memberikan persembahan dan persepuluhan kepada Tuhan. Dalam Amsal pasal 21 ayat 26 mengatakan, sepanjang hari dia terus menginginkan sesuatu. Setiap orang benar terus memberi tanpa menahan dirinya. Nah, orang yang terus menginginkan sesuatu adalah orang yang tamak ataupun serakah. Dalam Alkitab mengatakan juga bahwa ketamakan itu adalah penyembahan berhala, seperti penyembahan berhala. Nah, sukar bagi orang ini untuk memberi kepada orang lain. Tetapi berbeza dengan orang yang benar. Berbeza dengan mereka yang dekat dengan Tuhan. Sebab mereka terus memberi tanpa menahan dirinya. Itulah ciri-ciri yang ada pada Tuhan kita. Itulah ciri-ciri yang ada pada Bapa kita. Dia memberi tanpa batas sehingga sanggup memberi anaknya yang tunggal sebagai korban persembahan, sebagai pengganti kita untuk menjadi korban persembahan agar kita dapat diselamatkan. Kita dibenarkan karena kematian Yesus Kristus. Oleh itu, marilah kita juga memberikan persembahan dan persepuluhan kita kepada Tuhan sebagai ucapan syukur kita kepadanya karena kita adalah orang yang benar yang dibenarkan oleh iman dalam Tuhan Yesus Kristus. Mari kita memberi. Mari kita berdoa bersama-sama untuk persembahan yang kita sudah berikan sebentar tadi. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Hari ini kita bersyukur karena Bishop John Yo dari Gereja St. Patrick, Tawau, Sabah, akan melayani kita dalam firman Tuhan. Beliau bagi saya adalah seorang yang bersemangat, mesra, dan seorang mentor yang baik.
Nanti sambutlah dia melalui ruangan chat kita nanti. Dan saya percaya saudara-saudari akan diberkati lewat daripada khotbah yang disampaikan oleh Bishop. Tapi sebelum itu, mari kita mendengarkan terlebih dahulu 2 pembacaan Alkitab. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Mazmur nomor 9 ayat 9 hingga 20. Mazmur nomor 9 ayat 9. Tuhan tempat bernaung bagi orang yang ditindas, tempat perlindungan pada waktu kesusahan. Dan mereka yang mengenal namamu akan percaya kepadamu, kerana Engkau ya Tuhan tidak mengabaikan sesiapa yang mencarimu. Nyanyikanlah pujian kepada Tuhan yang bertakhta di Sion, istiharkan perbuatannya kepada semua bangsa. Dia mengingati mereka apabila dia membalas kekejaman orang yang menumpahkan darah. Dia tidak melupakan rintihan mereka yang menderita. Kasihanilah aku, ya Tuhan. Timbangkan penderitaanku di tangan orang yang menganiayaku. Engkau yang mengangkatku daripada gerbang maut, supaya aku dapat memujimu di gerbang Putri Sion. Aku akan bergembira kerana Engkau menyelamatkanku. Bangsa-bangsa yang tidak mengenalmu telah jatuh ke dalam lubang yang digali mereka sendiri. Kaki mereka terjerumus di dalam jerat yang dipasang sendiri. Tuhan dikenali kerana keadilannya. Orang zalim terjerat dalam perangkap buatan sendiri. Orang zalim akan musnah selama-lamanya. Begitu juga bangsa-bangsa yang melupakan Allah. Kerana orang sesak tidak akan terus dilupakan. Harapan orang miskin tidak akan musnah selama-lamanya. Bangkitlah, ya Tuhan, jangan biarkan manusia berleluasa. Biarlah bangsa-bangsa dihakimi di hadirat-Mu. Timbulkan ketakutan dalam hati mereka, ya Tuhan, supaya bangsa-bangsa itu sedar diri mereka hanyalah manusia. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan, mari kita semua berdiri untuk Injil Kristus. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Lukas pasal yang ke-15 ayat yang ke-11 hingga yang ke-32. Bersama, kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Lukas pasal yang ke-15 ayat ke-11. Yesus berkata seterusnya, ada seorang yang mempunyai 2 orang anak lelaki. Anak bungsu berkata kepada bapaknya, Ayah, berilah aku sekarang bahagian harta yang akan menjadi pusakaku. Lalu bapa itu membahagikan hartanya kepada kedua-dua anaknya itu. Tidak lama kemudian yang bungsu itu menjual hartanya dan merantau ke negeri yang jauh. Di situ dia memboroskan uangnya dengan hidup berfoya-foya. Setelah dia menghabiskan kesemua uangnya, suatu kebeluran yang teruk berlaku di negeri itu dan dia dalam keadaan serba kekurangan. Dia pergi bekerja dengan seorang penduduk negeri itu dan disuruh menjaga babi di ladangnya. Dia ingin mengisi perutnya dengan sekam kacang yang dimakan oleh babi, tetapi tiada seorang pun yang memberikan apa-apa kepadanya. Akhirnya dia sedar dan berkata, semua orang gaji bapakku dapat makan sehingga kenyang, tetapi aku ini hampir mati kelaparan. Aku hendak kembali kepada bapakku, dan aku akan berkata kepadanya, Ayah, aku telah berbuat dosa kepada syurga dan kepada ayah. Aku tidak layak disebut sebagai anak ayah. Jadikan aku ini sebagai salah seorang gaji ayah. Dia pun kembali kepada bapaknya. Semasa dia masih jauh lagi, bapaknya nampak dia. Hatinya penuh dengan belas kasihan dan dia berlari menemuinya. Bapaknya memeluk dan menciumnya. Anak itu berkata kepada bapaknya, Ayah, aku telah berbuat dosa kepada syurga dan kepada ayah. Aku tidak layak disebut anak ayah. Bapa itu menyuruh hamba-hambanya, segeralah ambil pakaian yang terbaik dan pakaikanlah kepada anakku. Sarungkan sebentuk cincin pada jarinya dan pakaikan kasut pada kakinya. Pilihlah dan sembelihlah anak lembu yang tambun dan marilah kita mengadakan jamuan dan bersukaria. Kerana anakku ini telah mati dan hidup kembali. Dia telah hilang dan ditemukan kembali. Lalu mereka mula bersukaria. Pada masa itu anak sulung bekerja di ladang. Apabila dia pulang ke rumah, dia terdengar bunyi muzik dan orang menari-nari. Dia memanggil seorang hamba lalu bertanya, apakah yang sedang berlaku ini? Hamba itu menjawab, adik tuan telah pulang dan bapa tuan telah menyembelih anak lembu yang tambun kerana adik tuan pulang dengan selamatnya. Anak sulung itu sangat marah sehingga dia tidak mahu masuk ke dalam rumah. Ayahnya keluar lalu memujuk dia. Anak sulung itu berkata, tengoklah, bertahun-tahun aku bekerja untuk ayah. Aku tidak pernah melanggar perintah ayah. Tetapi ayah tidak pernah memberikan seekor anak kambing pun kepada aku supaya aku dapat bersukaria dengan sahabat-sahabatku.
Namun sepulangnya anak ayah ini yang telah memboroskan harta ayah dengan perempuan-perempuan sundal, ayah menyembelih anak lembu yang tambun untuknya. Bapa itu berkata kepadanya, "Anakku, engkau ini sentiasa bersama ayah, dan segala milik ayah ialah milikmu. Kita patut bersukaria kerana adikmu ini telah mati dan hidup kembali. Dia telah sesat dan ditemukan kembali." Inilah Injil Kristus. Shalom saudara-saudari dalam Kristus dan Tuhan beserta kamu. Pertama-tama sekali saya ingin mengucapkan selamat Hari Ibu Bapa yang berbahagia kepada semua ibu bapa. Ibu bapa tunggal yang bakal menjadi ibu bapa, datuk-datuk, nenek-nenek, ya, ibu bapa tiri, ibu bapa mertua, ya, ibu bapa angkat, ibu bapa rohani, dan semua yang melangkah masuk memenuhi peranan ibu bapa. Ya, hari ini kami secara khusus mengingati Anda, mendoakan dan juga menghargai Anda. Terima kasih juga untuk Reverend Philip atas jemputan untuk saya berkongsi firman Tuhan dengan Anda semua pada hari yang mulia ini. Saya ingin mengenalkan bahwa kebanyakan hamba-hamba Tuhan bergumul ketika menyiapkan khotbah untuk Hari Ibu Bapa. Salah satu daripada sebabnya adalah bahwa Alkitab tidak ada banyak catatan ataupun kisah mengenai, ya, ibu bapa. Dan kalau adanya contoh-contoh ataupun kisah-kisah, ya, mengenai ibu bapa yang kita sedia ada, tidaklah begitu mendorong. Ya, apa yang saya maksudkan ini adalah kerana walaupun di kalangan orang-orang yang hebat, yang beriman dan berani di dalam Alkitab, sayangnya kelemahan dan kegagalan karakter mereka, ya, ataupun sifat ataupun hidup mereka, lebih-lebih lagi di dalam peranan mereka menjadi ibu bapa agak mengecewakan. Sebagai contoh, ya, kita tahu bahwa Abraham juga dikenali sebagai bapa iman. Tetapi kelemahannya sebagai seorang suami dan ayah, ya, seorang suami dan bapa mengaburkan, ya, teladan iman dan kesetiaannya. Sama hal juga, ya, dengan Raja Saul, Raja Daud, Raja Salomo, Imam besar Eli, bahkan Nabi besar Samuel, dan banyak lagi. Jadi hal ini, ya, membawa kita ke beberapa pemerhatian ataupun kesimpulan. Yang pertama, peranan ataupun tanggung jawab ibu bapa bukanlah mudah. Semua ibu bapa menghadapi cabaran keibubapaan yang sama, tanpa mengira kedudukan dan pekerjaan. Ya, ianya tidak kira sama ada Anda adalah seorang pastor, ya, ataupun mempunyai kedudukan tinggi ataupun pekerjaan, walaupun kamu adalah seorang peniaga, ya, ataupun guru ataupun seorang profesional, sama ada kamu kaya atau miskin. Setiap orang, setiap ibu, setiap bapa juga bergumul dan juga mengalami banyak cabaran akan tanggung jawab mereka sebagai ibu bapa. Yang kedua, pemerhatian yang kedua ataupun kesimpulan yang kedua adalah ini: setiap ibu bapa tidak sempurna. Ya, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, ya, ibu bapa kami mempunyai kekuatan tetapi juga mempunyai kelemahan. Dan kadang-kadang kelemahan mereka melebihi kekuatan mereka. Dan yang ketiga, pemerhatian yang ketiga adalah seperti perjalanan rohani kita. Tanggung jawab keibubapaan juga merupakan satu proses. Ya, seperti mana yang kita maklumkan tadi, Abraham, ya, pilihan Tuhan terhadap Abraham bukanlah berdasarkan pada jasanya ataupun kebaikan ataupun kebolehannya. Tidak.
ya, tetapi Allah memilih Abraham berdasarkan rahmat Tuhan, kesetiaan dan kebaikan Tuhan. Dan Tuhan sama seperti Tuhan tetap bersabar dan bekerja dengan luar biasa di dalam hidup Abraham. Tuhan juga belum selesai dengan kita. Oleh itu ya saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, di manakah ataupun siapakah yang kita lihat ya sebagai dorongan ataupun teladan? Jawabannya adalah kembali kepada firman Tuhan. Kita memandang kepada Tuhan kita. Yesus pernah memberikan ya satu perumpamaan yang biasa kita ketahui sebagai perumpamaan anak yang hilang. Tentang seorang anak lelaki ya yang mensia-siakan hidupnya, tetapi dia sadar dan kembali kepada bapaknya. Tetapi di dalam perumpamaan ini juga ya, ia juga memperlihatkan tentang hati dan karakter bapa tersebut. Nah, oleh itu saya ingin mendorong kita semua pada hari yang mulia ini, kepada semua ibu bapa, dari perumpamaan ini untuk memfokuskan terutamanya pada peranan sebagai orang tua ataupun seorang bapa ya di dalam keluarga. Yang pertama adalah ini: jadilah ibu bapa yang terbaik semampu Anda. Saudara-saudari dalam Kristus, di dalam Lukas pasal 15 ayat 11 dan ayat 12 menyatakan, dan saya baca, Yesus berkata lagi, ada seorang mempunyai 2 anak laki-laki. Kata yang bongsu kepada anaknya, Bapa, berikanlah kepadaku bagian harta milik kita yang menjadi hakku. Lalu ayahnya bagikan harta kekayaan itu di antara mereka. Yang pertama kita lihat dalam perumpamaan ini adalah bahwa bapa tersebut telah pun melakukan yang terbaik yang dia dapat lakukan sebagai seorang orang tua ataupun seorang bapa di dalam keluarga. Dia adalah pencari nafkah. Dia bertanggung jawab. Dia menjaga dan membesarkan keluarganya dengan sebaik mungkin. Perumpamaan ini tidak menjelaskan bagaimana dia membesarkan anak-anaknya, tetapi saya percaya melihat kepada karakternya bahwa dia telah memberikan yang terbaik kepada anak-anaknya dengan kasih, kemesraan dan juga bimbingan. Namun terlepas dari semua kerja kerasnya, pengorbanannya dan juga kejayaannya, firman Tuhan menyatakan bahwa dia memiliki kekayaan dan banyak pekerja. Namun anak bungsunya ini tidak menjadi apa yang dia harapkan. Anaknya menjadi pemberontak. Izinkan saya gunakan perkataan yang lebih keras, kurang ajar. Dia bahkan anak bungsu ini menuntut bagian kekayaannya sebelum tiba waktunya. Mungkin kedengaran sangat tidak bersalah ketika kita membaca petikan ini, bila anak bungsu ini berkata kepada bapaknya, "Bapa, berikanlah kepadaku bagian harta milik kita yang menjadi hakku." Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, pada masa itu, dalam zaman itu, bahkan juga sama dengan hari ini, untuk orang-orang pada masa itu, permintaan ataupun tuntutan dari anak bungsu ini benar-benar menjijikkan dan juga kasar. Ia sama dengan mengatakan, seperti anak ini berkata kepada bapaknya, "Saya harap engkau mati supaya saya dapat memiliki harta waris." Ini adalah tuntutannya. Tetapi apa yang kita baca seterusnya lagi mengejutkan.
Firman Tuhan menyatakan bahwa lalu ayahnya membagi-bagikan harta kekayaan itu kepada mereka. Kita mungkin anggap atau mengharapkan bahwa bapaknya akan memarahi ataupun bahkan mendisiplinkan anaknya yang kurang ajar ini. Tetapi tidak. Bapak tersebut membenarkan anaknya memilih hala tuju hidupnya. Bapa ini tidak mengongkong atau memaksa apa yang harus dipilih oleh anaknya. Ya saudara-saudari dalam Kristus, keluarga besar FCC yang dikasihi. Ada satu kebenaran yang perlu dihadapi oleh semua ibu bapa. Dan kebenaran ini adalah untuk mengetahui had atau batas kita. Kita tidak dapat mengawal nasib kehidupan anak-anak kita. Kita boleh mengasuh, memberi nasihat, bahkan mendisiplinkan dia ketika mereka masih muda. Tetapi pada akhirnya mereka akan memilih jalan ataupun hala tuju hidup mereka sendiri. Dan ada kemungkinan bahwa meskipun kita telah lakukan dan berikan yang terbaik kepada anak-anak kita masih memilih jalan yang salah. Mereka memilih jalan yang salah. Dan kita hanya dapat menyerahkan semua ini ke dalam tangan Tuhan. Ya saudara-saudari dalam Kristus, saya percaya apabila perkara seperti ini terjadi, ianya akan sangat menyakitkan hati. Tetapi kita harus belajar melepaskan tangan dan menyerahkan semuanya, bahkan anak-anak kita, kepada Tuhan. Oleh itu, dorongan pertama yang saya ingin berikan kepada semua para ibu bapa, dengan rahmat dan juga kekuatan Tuhan, marilah kita menjadi ibu bapa yang terbaik semampu Anda untuk keluarga Anda. Dan selebihnya kita serahkan kepada Allah. Yang kedua adalah ini. Jadilah ikatan yang menyatukan keluarga Anda. Di Lukas pasal 15 ayat yang ke-20, firman Tuhan menyatakan, dan saya baca di sini, maka bangkitlah ia dan pergi kepada bapaknya. Ketika ia masih jauh, ayahnya telah melihatnya, lalu tergeraklah hatinya oleh belas kasihannya. Dan ayahnya itu berlari mendapatkan dia, lalu merangkul dan mencium dia. Dorongan kedua yang saya ingin kongsikan dengan Anda semua adalah menjadi ibu bapa yang berbelas kasihan dan penyayang. Dalam perumpamaan ini, belas kasihan seorang bapa ditunjukkan melalui kesabaran dan penantiannya ke atas anaknya yang hilang, yang sesat, agar dia kembali. Berbelas kasihan tidak bermaksud kita berkompromi pada nilai-nilai saleh, tidak. Ia juga tidak bermaksud bahwa kita tutup mata atau berpura-pura tidak ada apa-apa yang berlaku ketika pelanggaran dilakukan. Tidak sama sekali. Bapa ini tidak mengelakkan proses pembelajaran ataupun akibat daripada pilihan anak bungsunya. Anak bungsunya telah pergi sebagai anak durhaka, pemberontak, tetapi kembali sebagai seorang anak yang telah insaf dan rendah hati. Dia telah belajar pelajarannya dengan sepenuhnya. Dia telah dibawa ke titik terendah yaitu dan terhina di dalam hidupnya, dan disitulah dia mulai sadar dan dia kembali kepada bapaknya. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan,
Dan apakah respon, apakah tindak balas bapaknya ketika dia melihat anaknya kembali? Alkitab mengatakan bahwa bapak selama ini, bapak ini menunggu dengan sabar, selalu berharap, berdoa agar anaknya kembali. Dan sehingga akhirnya dia melihat anaknya kembali, hatinya dipenuhi dengan belas kasihan. Lalu dia berlari ke arah anaknya, memeluknya dan juga menciumnya. Di sini kita melihat bahwa tindakan bapa ini, tindakannya berbicara lebih jelas, lebih kuat, lebih nyaring daripada kata-katanya. Dia memilih, dia telah pun menerima anaknya kembali tanpa syarat. Bukan hanya itu ya saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, dia juga mendorong anak sulungnya yang telah merasa tidak adil dengan apa yang dia lihat dan cara ayahnya meraihkan kepulangan anak yang hilang itu. Dia rasa ianya tidak adil. Dia rasa tidak patut. Dia marah, dia bersungut. Dan di sini kita dapat merasakan bahwa ada persaingan saudara di situ. Tetapi bapak ini, dia terus mendorong dan meyakinkan kedudukan abang yang sulung itu. Tidak ada perubahan terhadap hak anak sulungnya. Di sini dia juga mendorong, menasihati. Dia menasihati anak sulungnya, abang ini, untuk sama-sama mengasihi dan menerima adiknya. Di sini kita melihat tidak ada pilih kasih, melainkan kasih, penerimaan, keadilan, dan juga anugerah. Seperti yang saya telah nyatakan sebelumnya ini, keibubapaan ataupun peranan ibu bapa tidaklah mudah. Ianya penuh cabaran dan susah sekali. Tetapi kita tidak berputus asa. Kita memandang kepada Allah dan memperoleh kekuatan darinya. Dan ini mendorong saya untuk memberi dorongan yang ketiga dan yang terakhir kepada semua ibu bapa. Percayalah kepada Tuhan untuk anak-anak Anda. Untuk ini saya ingin menarik perhatian kita kepada iman kepercayaan ibu bapa Nabi Musa. Di dalam Ibrani pasal 11 ayat yang ke-23, firman Tuhan menyatakan, kerana iman maka Musa setelah ia lahir disembunyikan selama 3 bulan oleh orang tuanya, kerana mereka melihat bahwa anak itu elok rupanya dan mereka tidak takut akan perintah raja. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, Ibrani 11:23 bermula dengan kata-kata ini, kerana iman. Kerana iman. Dan perkataan iman yang disebutkan di sini bukanlah harapan kosong atau kata orang kampung mudah-mudahan. Tidak. Perkataan iman dalam Ibrani 11 ini berbicara tentang suatu keyakinan yang sangat dalam, yang benar-benar yakin dan percaya. Ini adalah iman. Iman seperti ini sebagaimana yang telah dijelaskan dengan lebih di dalam Ibrani pasal 11 ayat yang pertama menyatakan bahwa ini adalah dasar. Iman ini adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ini adalah keyakinan pada Allah yang melihat semua dan bekerja untuk kebaikan semua orang yang mempercayainya. Inilah iman. Keyakinan akan Allah
yang melihat semuanya walaupun kita tidak dapat melihat semuanya. Dan yang bekerja untuk kebaikan semua. Untuk kebaikan semua yang mempercayainya. Inilah iman. Dan ini adalah jaminan seperti mana firman Tuhan menyatakan adalah bukti bahwa Allah akan melihat Anda dan juga menuntun perjalanan Anda. Ya saudara-saudari dalam Kristus, kepercayaan pada Tuhan inilah yang memberi Anda kekuatan untuk menempuh jalan keibubapaan, tidak kira betapa sukar ianya. Ibu Musa melahirkannya dalam salah satu masa yang paling sukar dalam sejarah. Raja Firaun baru saja membuat suatu undang-undang agar semua anak lelaki Ibrani yang baru dilahirkan harus dilemparkan ke dalam sungai Nil. Tetapi ibu bapak Musa percaya bahwa anak mereka adalah anugerah dan pemberian dari Allah. Walaupun dalam situasi dan keadaan yang paling sukar, mereka percaya ya saudara-saudari bahwa anak ini bukan kerana kecelakaan, bukan nasib buruk, tidak. Tetapi kelahiran Musa adalah suatu hadiah, suatu anugerah, suatu pemberian Allah yang sangat berharga. Alkitab menggambarkan perasaan mereka pada masa itu. Mereka melihat bahwa anak itu elok rupanya. Elok rupanya. Kepercayaan mereka kepada Allah membuat mereka melihat sesuatu yang istimewa mengenai anak mereka. Dan oleh itu, mereka sanggup dan mereka berani menentang perintah raja untuk menyerahkan anak mereka. Mereka sanggup mengorbankan diri, mengambil risiko untuk melindungi anak mereka. Anugerah Tuhan. Iman saudara-saudari dalam Kristus memberi kita kekuatan dan keberanian untuk melihat bahwa ianya adalah berbaloi dan patut untuk berkorban bagi anak-anak kita. Mereka berusaha sekuat tenaga untuk menyelamatkan anak mereka. Mereka percayai Tuhan dan Tuhan membuka jalan buat mereka. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, masa tidak mengizinkan saya untuk menjelaskan keseluruhan petikan ataupun kisah mengenai Musa. Tetapi ada satu ayat yang sangat mengagumkan saya dan saya ingin berbicara dan juga membacakan untuk Anda semua sebagai satu kesimpulan untuk apa yang saya maksudkan mempercayai Allah untuk anak-anak Anda. Di dalam Ibrani pasal 11 ayat 27 firman Tuhan berkata demikian. Dengan iman maka ia yaitu Musa telah meninggalkan Mesir dan dengan tidak takut akan murka raja. Dia bertahan sama seperti dia melihat apa yang tidak kelihatan. Mengapa saya menganggap ayat ini luar biasa? Iman kepercayaan Musa saudara-saudari mencerminkan iman kepercayaan orang tuanya. Dari ayat ini kita melihat bahwa ayat ini, ayat 27 mencerminkan apa yang dikatakan terlebih dahulu di dalam ayat 23. Ibu bapa Musa melalui mata iman percaya kepada Allah, bahkan menentang perintah jahat raja.
Sekarang Musa setelah menjadi dewasa melakukan ataupun meneladani hal yang sama. Dia juga melalui iman telah melihat Dia yang tidak kelihatan dan bertindak balas dengan cara yang sama seperti ibu bapanya dan dengan tidak takut akan murka raja. Saudara-saudari dalam Kristus, iman kepada Tuhan adalah dasar dan keyakinan kita untuk mempercayai Allah untuk keluarga kita. Kepercayaan kepada Allah juga menolong kita untuk melihat bahwa ianya berbaloi ataupun patut untuk berkorban bagi anak-anak kita. Ia memberi kita keberanian untuk menjadi ibu bapa dengan sebaik yang mungkin, semampu yang kita dapat. Oleh itu, pada hari yang mulia ini, sekali lagi saya ingin mendorong kepada semua para ibu bapa yang dikasihi. Jadilah ibu bapa yang terbaik yang Anda mampu. Jadilah ikatan yang menyatukan keluarga Anda tanpa pilih kasih, tetapi penuh dengan kasih, ya, dengan penerimaan dan sukacita. Dan yang ketiga, percayalah kepada Allah untuk anak-anak Anda. Serahkan kepada Tuhan hidup mereka, masa depan mereka. Saya berdoa agar message hari ini berbicara ya kepada Anda semua dan kepada semua ibu bapa dan juga bakal ibu bapa. Ya, benar. Keibubapaan ataupun parenthood, ya, menjadi ibu bapa yang baik memerlukan iman, keberanian, doa yang banyak, kesabaran, dan juga penyerahan sepenuhnya kepada Allah. Oleh itu, ya, saya berdoa agar Anda juga akan senantiasa berdoa dan berharap kepada Tuhan. Selamat Hari Ibu Bapa. Dan saya juga ingin mendorong semua anak-anak ya untuk menunjukkan kasih sayang kepada ibu bapa Anda pada hari yang istimewa ini untuk menghormati mereka. Dan izinkan saya mengakhiri ya message ataupun khotbah hari ini dengan satu doa berkat untuk semua ibu bapa. Dan kepada semua para ibu bapa ya yang mendengar khotbah pada pagi ini, saya ingin menjemput Anda untuk membuka hati dan juga membuka kedua belah tangan ya sebagai satu tanda ya pembukaan hati untuk menerima berkat, anugerah dan juga rahmat Tuhan. Mari kita berdoa. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal di dalam kamu sampai selama-lamanya. Amin. Jemaat Tuhan, saya percaya bahwa kita diberkati daripada firman Tuhan yang kita telah dengar tadi. Mari kita semua bangkit berdiri, kita mengakui iman Yasin bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah yang kekal diperanakan oleh Bapa. Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita.
Dia turun dari syurga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, diseksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dibuatkan dalam Alkitab, lalu dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa, dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi, baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan Pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak, dan disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Jemaat Allah, sila berdiri dan menerima berkat dari Allah. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharkan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Mencucurkan air mata, pasti akan menuai dengan